Shalom ras majuah-juah man banta kerina kekelengan Tuhan, terlebih kerina kamoria ibelang-belang GBKP Enda, jumpa kita ibas bahan PA Moria guna tanggal 10 sada Mei 2026. Guna megiken kata di bata bagi pengorati kata Tuhan, mari si pebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan di bata Bapa kami si kundul ibas kini Rajan surga, si isembah dengan itandai kami kam selaku Bapa sidem kelang ate nang dangi kami anak-anak andu. Ibas paksa dape Bapa ngatakan bujur kami man bandu. Sebab igejapkan kami tetap pengkawalindu si tangkas ibas kegeluhan kami. Janah ibas kesempatan si makuli dape ibreken dudu ngaka kesempatan man kami guna erlajar karena katandu. Terlebih arah bahan PA Moria kami guna minggu enda. Pasu-pasu kami kerina anak-anak andu terlebih moriandu ibelang-belang GBKP Enda. Berekendu kepentaran sirahna idur kam nari. Maka katandu tangkas iang kai kami, tangkas ia lokan kami terlebih pei ilakokan kami ibas kegelukan kami si tap-tap wari. Enda kami Bapa erpengendes kami man bandu. Ibas gelar Tuhan Yesus Kristus si jadi juru selamat kami. Amin. Kata di bata si jadi pengogen ta ibas bahan peata minggu enda, ibuat ibas kitab Kejadian pasal 12 ayat 4 siwah. Kejadian 12 ayat 4 siwah bagenda kata di bata. Kenca umur Abram 75 tahun, berkat meia iharan nari bagi si isuruh Tuhan, si Lutpe berkat ras ia. Abram babandaharana Sarai, Lut ras anak seninana, kerina erta-ertana, ras budak-budakna si idatsa sanga ia iharan. Jenari berkat ia ku Kanaan. Kencasah i Kanaan, isiar-siarna kerina daerah Janadungna sah ia ku batang kayu moreh, meingan ersembah isikem, paksa kalak kanan ngianisa tanah Icidahkan Tuhan banaman Abram janah nina, enda menegeri si kubereikan man sinur surundu pagi. Jenari ibahan Abram sada batar-batar ingan persembahan man Tuhan, si enggo teridah bana. Kencabage misar Abram ku selatan, ku tanah uruk-uruk silit arah timur Betel. Janah ipajakkan Abram kemahna kelang-kelang Betel ras ai. Betel arah matawari ben, ai arah matawari pulta. IJP ibahan naka batar-batar ingan persembahan, janah isembahna Tuhan. Jenari pindah-pindah ka ia, ibas sada ingan ku ingan si deban. Kenca si lawes ia ku tanah Kanaan bagin selatan. Sajenda pengogenta. Tema sisahman banta ibas peanta minggu enda, tetap ersembah man Tuhan. Mari si benakan alu gargari kitab entah petek si jadi pengogen ta ibas suari enda secara khusus alu ngenehen ugakin latar belakang siman ogen ta enda. Si pertama lebih gelar kitab enda kitab Kejadian. Kitab Kejadian enda ia tergolong sebagai kitab Taurat entah pe kitab Torah. Adi ibas bahasa Ibrani ikatakan Bereshit pada mulanya. Enda penamaan kitab enda sentudu ras tradisi erbahan gelar kitab-kitab ibas pustaka si badia. Jadi kata pertama si tersurat ibas kitab sekaligus jadi gelarna. Maka adina ibas kitab Kejadian Bereshit bara Elohim nina kata Bereshit mesi pemena kama sekaligus jadi gelar kitab si pemena enda. Adi ibas bahasa Junani ikatakanna Genesos si artina permulaan entah pe generasi-generasi enda berdasarkan Septuaginta. Jadi adina ibas bahasa Inggris enda Genesis si iterjemahkan kita kejadian entah pe kejadian. Maka dina nulih kita kubas gelar Abram. Adina Abram enda memang labau kel situhuna teridah kel maknana, tapi adi ibaca kami ibas korkondansi kamus Alkitab, ensiklopedi Alkitab bagai andai Abram enda ikatakan bapa yang dimuliakan bagai. Tapi adina Abraham
Enggo lebih dapat maknana bapa bangsa simbelin, entah pe genduari si katakan bapa kala si erkini teken kini teken nasi pago, karena Abraham memiliki iman yang tanpa syarat kepada Tuhan. Abram enda kesusuran Terah. Ia dube tading i urkasdim ras bapana saja kenca seninana haran enggo mate, ia balik ia ku haran ijeme ia tading ras bapana. Seninana Nahor ras Haran enda me bapa Lot. Daharana Sarah. Di sini kan data entah pe perjalanan sejarah kegeluhan bangsa enda dube adina sini kan bapa Abraham enda Nahor enda ersembah Terah enda ersembah man berhala. Buktina lid ibas kutipan Joshua 24 ayat 2, izenda nina Joshua man kerina bangsa enda makai si ikatakan Tuhan di bata Israel, nai nindu ringan arah lepar lau Efrat, janah isembahna di bata si deban. Sekala ibas nindu enari eme Terah bapa Abraham ras Nahor. Jadi arah nats enda pe banci si ikatakan makan dube memang Terah enda sekala si ersembah man berhala. Maka dinasinan kubahan teksta si jadi pengogen ta ibas suari enda bagin ijadi bata dilo Abram ya. Pendilo di bata nang dangi Abram. Pendilo di bata nang dangi Abram si banci sinakan kubas teks sebelumnya ibas pengogen ta enda kai si katakan di bata izenda di bata dilo Abraham dengan ersura-suran jadikan ia jadi sada bangsa simbelin. Memang pak sasi si nursur Abram lang ngabolit tapi empa dan si ibreken di bata man bana arah pendilo na enda. Makalit izenda pendilo di bata guna Abram segala ia ngalaukan pasu-pasu ibas di bata nari. Ia jadi sekala si terberita. Bagai pay arah si enda, arkitekan Abram enggo ngalaukan pasu-pasu ibas di bata nari. Ia pay ipakai di bata guna jadi pasu-pasu man antaram jalma. Respon Abram nang dangi pendilo di bata enda me bagin ibas pengogen ta enda. Kai si ilakokan Abram kenca engkau ia ngalaukan pendilo ibas di bata nari enda. Abram berangkat berkat ia. Jadi di sini kan ijenda kata berkat nina ibas bahasa Ibrani halak sentuh duras perintah Tuhan. Makanya ilakokan nama kai si enggo iperintahkan di bata enda tanpa ada tawar menawar, tanpa mempertanyakan siapa Tuhan sebenarnya. Sekin kam kaikin ateindo lalit tawar menawar si bagainda si ilakokan Abram. Tapi idolo di bata ia ibas ayat si pertama berkatlah kam tadingkan kade-kadeindo tadingkan kutando nina inda ngatakan ca perintah ilakokan Abraham kal secara tuhu-tuhu bagai labau isungkun na mulihi kaikin ate di bata ipatangkasna. Tapi arak si enda banci si ida keberangkatan Abraham nadingken kutana berkat ia kuingan si ituduhkan di bata radu ras daharana radu lut budak-budak na bagi pekrina ertana si idat kena idi haran enda nurikan maka Abraham enda memiliki iman yang luar biasa. Kini terkena enda labau teridah arah babahna arah pengakun nangenca. Tapi kini teken enda icidah kena arah perbahanan entah pe tindakan si nyata. Berkat ia itading kena kutana itading kena negerina ku ingan si ituduhkan di bataman bana. Maka rahasia enda pe banci si ida sikap Abraham tuhu-tuhu sekala si media tekel. Engkai maka bagai Lut enda me anak senina naharan. Sanga ia idilo di bata berkat labau itading kena Lut ndai iharan. Tapi aludem kalang ate ibabana Lut enda berkat radukan ras ia. Berarti ia mediate nang dangi keluargana. Budak-budak na pelabo itading kena ibabana enda krinana. Bagem sikap Abraham si icidah kena ibas pengogenta enda. Maka kencasa ia Kanaan
I tanah, i negeri di bata encidahkan diri man bahana imore. Makana ibas bahasa Ibrani ikatakanna ra'ah, si artina Tuhan memperlihatkan diri ataupun Tuhan menunjukkan diri kepada Abram. Jadi ibas bagin enda perjumpaan di bata ras Abram enda encidahkan maka Abram mengalami teopani entah penampakan Allah. Jadi arah penampakan enda ijadi bata encidahkan diri naman Abram situhuna labo terjang gelah itandai Abram di bata, tapi di bata atena nuduhkan menyatakan bahwa ia sedang bertindak di dalam kehidupan Abram. Jadi di bata erdahin atena ibas kegeluhan Abram enda. Jadi labo terjang perjumpaan gelah itandai saja, tapi segala Abram memahami secara benar bahwa Allah ingin bekerja di dalam kehidupan Abram. Maka sangat Tuhan encidahkan diri naman Abram ngerana ia nina enda menegeri si kuberaikan man sinur surundu pagi. Jadi tanah sini maksudkan enda tanah Kanaan. Jadi labo terjang man Abram ngencasah padan di bata enda, tapi ku kerina kesusurenna. Bagem pemasu-masun, bagem pengarak-ngarak di bata nang rangi kegeluhenna. Lang situhuna adina rukur secara logika manusia. Sanga ikatakan di bata enda menegeri suku bereken man sinur surun dunina. Labo man bahan dunina dakam baci sajang lit sakit hati ibas pusuh perukuran Abram. Tapi bukan itu yang ada di dalam hati Abram. Justru kai sini maksudkan di bata si petangkas di bata man bana. Labau terjang iresponna secara iman. Tapi lit ka nga ijay ikut-ikut keriahan ukur bagai pengendesan. Jadi tanah enda, padan enda labo terjengman Abram ngenca ipatangkasna, tapi man kesusurna enda penurikan maka luar biasa ngejay. Si enggo isikapkan di bata nang dangi Abram. Maka perjumpaan naras di bata enda irespon Abram. Alu majekan batar-batar ingan persembahan man Tuhan. Adina ibas bahasa Indonesia, enda mesbah, adi ibas bahasa Ibrani misbeak, artinya ingan membawa persembahan man Tuhan. Ingan ersembah man Tuhan, tempat untuk membawa persembahan bagi Tuhan. Tapi ipajak kenal labo terjang imore ngenca, tapi pe sanga ia kariringan i Betel, iji antara Betel rasai, ijai pei ipajak kena ka ngebatar-batar persembahan man Tuhan. Jadi banci si ida ijenda, kegeluhan Abram memang kegeluhan sidem penembahan man di bata. Kekelengan Tuhan, arah si ida banci si ida maka Tuhan di lokala si patuh dengan setia nang dangi perintahna, dengan ia si erkuasa, ia si erdolat, nentukan isay atena idilona. Isay atay na ipilihna, isay atay na ipakayna, enda krinana, lit ibas dolat di bata. Labor kita ikan kini bujuran. Labor kita ikan kebaikan kita, tapi pelin-pelin kalau enda inisiatif di bata. Ia ngenandai kalak si atay na isuruhna dengan singgit megikan katana. Sebab na itandai na kita lebih asakai si iukurkan kita. Maka kini patuhan mandi bata ngerahkan pasu-pasu. Pasu-pasu baik berupa kini liten, gagah kengasupan ibas ngalakan perbeben, kesehatan, keriahan ukur kemalaman ate, bagai pe amin melala pe situasi sila bagi ukur, kini patuhan taman di bata enda, rebahan sa kita megegah. Rebahan sa kita paguh, dengan ngasup kita bersyukur ibas krina, situasi entah pe dampar kegeluhan ta. Salaksada sikap si iarapkan ibas kini teken patuh dengan sabar. Patuh dengan sabar. Maka sikap si bagenda rupana banci si idah kal ibas diri Abram. Uga ia patuh nang dangi kai si iperintahkan di bata. Uga ka kita ngidah kesabarenna nimai-nimai padan sigo ibereken di bata manbana. Amin pe cukup dekah ia ertima, cukup dekah ia menanti, tapi kini terkena ras kesabaran nandai tuhu-tuhu kal icidah kena mandi bata. Jadi adisi tarik kubas kegeluhan tape genduari ibabai kama kita selaku kalak si erkini tekan memiliki sikap yang patuh dengan dem alu kesabaran.
Ngatakan bujur pe, enda jadi salah sada sikap si harus ipetangkas kala si erkinitekan man Tuhan. Bagi si ilakaukan Abram ibas bahanta enda bagai pe pengajuk man banta arah temanta tetap ersembah man Tuhan. Ngatakan bujur man Tuhan ibas krina dampar kegeluhenta enda si cidahkan arah sikapta ersembah man Tuhan. Engkai maka kita perlu ersembah man Tuhan. Erkitaikan keleng Athena enggau leben si alaukan. Jadi tanpa kita sadari ibas tep waktu kegeluhan ta tangkas kal ngasi tuhuna jay di bata meraikan keleng Athena man banta. Jana arah keleng Athena endama ibabai kita guna nahkan keleng ate man seklewetta. Sebab na ersembah enda labo terjang ibas rumah pertoton. Tapi penyembahan yang benar ketika kita mengaplikasikan iman ta, kini tekenta, ibas kegeluhan ta si tap-tap wari. Enda ngerana kita arah perbahanan, pengerana, perukuran si jadi pasu-pasu man kalak si entaram, nge penyembahan yang benar. Maka selain kita bengket kubas rumah pertoton, bengket kita kubas ibadah keluarga, bengket kita kubas paksa tenang ta saat teduh ta, ibabai kita kubas penyembahan yang benar, makekan kegeluhan ta enda jadi pasu-pasu nang dangi kalak si deban. Terutama si iaju ibas bahan pe anta enda mengunjungi komisi HIV/AIDS. Jadi komisi HIV/AIDS enda salah sada unit diakoni asilit ibas GBKP sinahkan pendampingan man orang dengan ODA ya, orang dengan penyakit HIV AIDS. Litka pendampingan si ilakokan si sampatika ia guna terapi awalna. Bagepe si sampati ia oda si itulak keluarga, bagepe piga-piga si isi sampatika biaya pertambarna arkitekan ia hadir dari latar belakang keluarga sila mampu. Maka bagem komisi HIV/AIDS enda ipake guna jadi pasu-pasu nang dangi krina oda enda. Maka kekelengan Tuhan genduari ibabai iaju kita, gelah kita pe, termasuk moria krina. Sili di bas tengah-tengah klasis sebagai perunggun-rungun ta sekala-sekala. Lah muat bagin kita, nampati kekelengan ta enda krina. Nampati komisi HIV/AIDS enda. Segala alu bagai GBKP tetap jadi saluran berkat Tuhan. Gereja Ras Moria hadir jadi pasu-pasu simbaba kegeluhan man kalak si deban. Enda ikutip kami ungkapan Samratulangi bahasa Tombulu etnik Minahasa nina si tou timo tou nina. Artinya orang yang hidup untuk menghidupkan orang lain. Orang yang hidup untuk menghidupkan orang lain. Artinya kegeluhan ta enda harus jadi kegeluhan nang dangi kalak si deban. Inilah penyembahan yang benar di hadapan Tuhan. Endama kata dibatasi sahman banta, Tuhan si masuk-masuk rina persikapan bagepe perdalinan pe anta, ras kita ertoto. Tuhan dibata Bapa kami si kundul ibas kini rajan surga, bujur karena katandu si ialogan kami ibas paksa enda. Pasupa-su kami Bapa, gelah ngasup kami makekan katandu sentudu bagi pratendu, ngasup kami ersembah alu benar ia ada pendu, lah bau terjang arah rumah pertotondu, arah ibadah-ibadah jabu entah pe saat teduh kami secara pribadi, tapi icidahkan kami penyembahan kami si tuhu-tuhu ia ada pendu, alu media nang dangi kalak si deban, jadi pasu-pasu nang dangi sekelewat kami. Terlebih pe Bapa, ajari kami guna majakkan batar-batar persembahan ibas jabu-jabu kami sekala-sekala. Sebab enterem dengar ngegenduari kegeluhan jabu kami, lengap bengkat kubas persekutuan jabu entah pe gereja keluarga. Maka arasi enda pe pasu-pasu kami radukan kerina isi jabu kami, gelang asup kami, jadikan jabu kami jadi gereja kecil kami, rumah pertoton kami man Tuhan. Dengan pe kelang atendu ipetangkas kami kanang dangi sekelewat kami. Pasu-pasu kami Tuhan, ibas ndalani kegeluhan kami pe. Ibas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto dengan ersembah man bandu.
Amin.